Амҩа бзиа, аҩнаҭақәа рахь меигӡарахда аӡы неиуа, иара убас афымца лашара. Абарҭ анхаҩы иԥсҭазаара арманшәаларазы зегьы реиҳа ихадоу ҭахрақәоуп. Гәдоуҭа араион аҟны аҳәынҭқарра ацхыраарала уи аганахьала иҟаҵоу аусурақәа маҷым. Уажәазы активла ицоит амҩатә ҭагылазаашьақәа реиӷьтәразы аусурақәа. Хәаԥ, Лыхны уҳәа ақыҭақәа рҿы ишьҭаҵоуп акаҭран ҿыц. Иара убас аусурақәа хыркәшоуп Бармашь ақыҭан Мазихәа аҳаблаҿы. Араҟа инхоит 44 ҭӡа рҟынӡа. Ари амҩа ианысуеит иара убас Оҭҳарааи Блабырхәааи. 3 километрки 700 метри, иара абри акамҟаҳа аӡарҭа агәашә аҿынӡа ибжьоуп. Цәгьала иԥхасҭаны иҟан, ҳаиҳабырагьы ирдыруан, ҳаиҳабыра шьҭа шықәсык аҟара ҵуеит. Абри ишәзыҟасҵоит ҳәагьы ҳаиҳабы иҳәахьан, Аслан Георги-иԥа. Сынтәа иааит, иалагеит, абра 14 мшы рызегь аԥсуаа рыҷкәынцәа ракәын аус руан. Амҩа аҭагылазаашьа бааԥсын, ирацәан ажрақәа, амш цәгьақәа раан амҩа аӡәӡәон. 5 минуҭк рыла зыҩнқәа рҿы инеир зылшоз 20-25 минуҭ машьынала амҩа иқәхон, аха уажәшьҭа аҭагылазаашьа аҽаԥсахеит. Бармашь ақыҭаҿы иҟоу аԥсыӡ ааӡарҭатә наплакы анапхгара рыбзоурала араҟа иқәҵоуп акаҭран ҿыц. Бармашь ақыҭа ахада иажәақәа рыла, ари амҩа аҟаҵаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Аинвесторцәа ҳқыҭа ахаҵгылара ахьарҭаз ҳара ҳзы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Даараӡа гәаҳәара ду абри иҭабуп ҳәа рҳәоит ҳаҷкәынцәа, ҳқыҭа, ҳажәлар. Акамҟаҳа ааӡарҭа, автобусқәаҵәҟьа ара иаауеит, ара аԥацхақәа ыҟоуп, акрыҭирҭа обиектқәа ыҟоуп, зегьы иашшуан, уажәы зегьы ргәы иаахәаны иҭабуп ҳәа убас иазырҳәоит. Ишахәҭоу еиԥш ҩ-слоикны иқәҵаны, убас пату ақәҵаны, убас иҟазҵаз дара убарҭгьы ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Акатран азауад Мықәба ҷкәын раԥхьа днаргыланы. Уаамҭа мырӡкәа уусқәа рахь уанцо, убри аан умашьына ԥхасҭа амҭакәа, жәаҳәарада, акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон аҭыԥантәи ауааԥсыра. Амҩа иҭоуп ҳәа раҳҳәоит, иҟазҵаз ҳгәы иаахәеит анхаҩцәа, уаҳа зҭахым ауп, пату ҳақәырҵеит, ҳарҭгьы ҳаԥсуоуп, иақәнаго ҳахьӡо, ҳарҭгьы аԥсуа жәлар ҳрывагылан Анцәа ҳаиҵааит, ҳарҭгьы ҳпатриотцәоуп, ҳтәыла ҳнышәынҭрақәа казмыжьыз ҳауп. Уаанӡа иманшәаламызт, нас, ацарақәа цәгьан, аарақәа цәгьан, агәаҩақәа амангьы, нас, иажәытәхахьан. Қыҭацыԥхьаӡа ирымоуп рхатәы ҭоурыхтә ҭыԥ ԥшӡарақәа. Бармашь ақыҭа акәзар, ибеиоуп абахәтә уахәамеи аԥсыӡ ааӡарҭатә наплаки рыла. Арҭ аҭыԥқәа ирҭаауеит имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа. Аха уахь инеиаанӡа раԥхьа рылаԥш иҵашәо амҩоуп. Уажәшьҭарнахыс анаплакы ахь анеира еиҳа ирласуп, иманшәалоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.